Masiqhubekeke. Uthi kwathini ke ngokuthumi yami? And then bandiposta ke ndatrenda ndapostwa ngokudla abatshakazi wathi ndizobonisa umhlobo wam ubuki wezide. Kwakhona ubhuti kwakuthiwa nguNkosi Omzibhavo wayinebhavu TV wandirecognize ndavolunteer for iBhavu TV la period ye-lockdown. Ndithanda ukuzifunda indaba pha ndibanye ndivela ndifunda lamanqaku e-lockdown. Emva koko ke yaphela into ye-lockdown ndabuyela esikolweni senzo grade 11 andizange ndiphinde ndifunde indaba ndandimamele zakudala. At that time ndandingazi into ngo-TikTok ngekho nto yedatha nomntana esikolo. I'm just broke and afuthi nekwinya. Then so grade 12 nakwa grade 12 I never posted any video kanye ndisenze ivideo ndisexamisini or what. But iphupha alifi ndakhumbula loo nto iphupha losoloko likulandela into opassionate ngayo izosoloko ilandela nobuphi because ndathi ndifike res kwi-first year 2022 ndihleli no-rooms asikafumane ne-book allowance. Kwakhona into ethi make ndithatha ifowuni ndibeka apha phambi kwam ndizenzela indaba ndifunde ndibanye ndiziposta kwi-status ke. But kwathi kufika u-October enye itshomi yam yandi-encourage ubana mandike ndiphoste le video kuTikTok. Nandisoyika ke because TikTok une-comments ezinegative sometimes. Yeah. And I was using iNokia ndimfiliba ndingena-iPhone. And then ndayiposta kwivideo yam abantu abanye bacomment please do more you're so talented. So uye uzithathe njani ezazinto zoba kubekho abantu abaposta into ezinegative abakhomenta into ezinegative uzithathe njani ezazinto ziyami? Mna ndazixelela ubana in order for me uba ndiyazi uba into ndiyayenza kakuhle andidingi validation komnye umntu. Yes, I know ubana ndikude kule nto so mayingani-affect uba icomment yomnye umntu uthini. Okay, so, yeah. Ndiyakuva ke ndifana nje uva laa ndawo into yoba ngabana uye uthini xa ufumana ezaa nto zinegative because ke abantu bakhona abantu ndiqonda into yoba ngabana abanye mhlawumbi ngelabo ngebabona bayakukhuthaza but abanye ngelabo abanye abantu bona bayigalela amanzi yonke laa nto lena. So ndiyayithanda le nto uyithethayo into yoba ngabana awuzonozoyo ezo nezo uyaqhubekeka ubheke phambili. Now masiphinde siye ndiqhawule sathetha. Yes, then ndaposta neyesibini I think ngo-2022 I posted 2 videos. Nane-followers ezi-2K pha kwaqala 2023 but ndandingaxhaphakanga kakhulu social media ndandingeka-investi kakhulu kwile nto yam ndandiposta nje only xa ndibhorekile nango-2023. Then kwa-last year ndazixela ubana you know what ndizawuba serious ngokuna kuba ndiqonda ubana I want to be recognized. Ndiyafuna iifollow zam zikhule ndifuna uba kule ndawo endifuna uba kuyo. Ndaposta noba ndandiskipha nje 3 days ndiphinde ndiposte ndibanye ndithe kolilitha Ntsondwane apha SABC ndiqomba I want them to recognize me nobuki wezide banye bekhomenta noLisa Khanyabebe ndiscreame xa bekhomentile because ndandingumntana iminisha elot kum loo nto ubana umuntu omkhulu akhomente. Even today even today I still scream xa ndibona like notifications ezisuka kuba intliziyo yam ibanye iqhuma. So ndaqhubeka ke bhuti wam nokuposta and then ngaminazana ithile xa ndigqiba kubhala ngoJune ndazincama ndatext uLilitha Ntsondwane ndiyambuza uba bhuti ndiyamxelela uba ndifuna uba kule ndawo akuyo what should I do yena yintoni awayenza in order to be there. uLilitha advised me ubana let me build kwicraft yam. Wathi be fully present where you are. Do not mind into likes ne-followers ne-comments. Just post one day you will get recognition. Wagqibe wathi also learn from abanye abantu abaphambili ukuba bayenza njani le nto. Don't ever think you know it all. Do research. I was so stressed bani research and okay ndathatha newspapers and then ndazibuza uba ndizofunda newspapers kude kuthini. I decided ubana ngenye imini ndavizithela i-ID engqondweni ndilele uba khawukuhambe uye kwi-community radio station noba yeyiphi. I searched Google i-community radio stations around East London and then I found iKumkani FM. Ndaya same day ndakhupha imali egarage ndandizixelele uba I want what I want. Ndaya iKumkani andifika ukhona head of news ndambonisa ivideo yam ubana ndingulo mntu onje wathi unfortunately asiqashi apha you can only do volunteering that it's fine as long as uzawuthatha experience. But I love okay bathi mandishiye into zam ndisubmit i-CV nento ndazisubmit kakusa bandifowunele bathi I should start nge-6 kaJuly. The way I was so excited. Nge-6 kaJuly? Yes. Oh, okay. Ndabuya ekhayeni early for holidays because I wanted to experience this. Ndabuya ndonwabile ndifunda indaba emoyeni ndiphulaphule I was like ndine-title ngoku I am the news anchor. Yakhula icraft yam kaTikTok yakhula I gained followers over 10,000. Ndazibona uba I can even do i-voice overs ndaqala nokwenza advertisements ndabona uba
yakhula. And then I was motivated na feedback esuka kwi-followers zam. Yes, even nabantu basekumkani FM babendithanda xa ndifika bafika uba ngubani umntwana ofunda apha yo awuhlalanga wena i-SABC. Hamba straight ezindaweni. So wena now if ndinokubuza lo mbuzo lona and ngiyaqonda uba ngabana kufuneka ndikubuzile lona umbuzo. Wena would you like to be on radio okanye ube phaa eTV? Ngeyiphi yona ukwenzela kakhulu qoma ndingazifila comfortable kuyo? But I was born for umabonakude ndifuna uba ku-TV. Udufuna sibone phaa? Yes, ndime phaa. Yabona la posture ibanjwa lisakhanya pepe ndithanda. I want that. Umntana nyana lisakhanya pepe. Now masile ke ngoku wafika ke elankeni hello. Hayi kunjani mama? Right namakhondo. Sine. Ndiyalive ilizwi. Nakumamakho. Nakumamakho. Makasine. Uske wathetha ngawo mona usine ndaqonda ba ulive eNgqosho FM mama. Ulive eNgqosho FM. Usemoyeni ngoku la sinombi yakhe kumamela aphethe yini umama. Ewe. Uthi nombi yakho aphi noba ngabana waqoba hayi bo unenhloni isenza i-video for i-video ofuna indaba. Uthi nombi yakho apha sibalisela ngebali lakho ngebali layo eqala kwayo into ukwenza i-video ofuna indaba. No, awubalisela thina yena into bangabana wena wathi into bangabana no. Sahle naye ke usine umtebele efani mfundini besitshilo sathi into bangabana ungikhumbuzile ukuthi uyalibala kodwa ndiyafuna nje ke ndimve yenza live lelo nimncoma kuye Mpulaphuli ndifuna ke ndimve yenza live. Sine ready? Yes, I'm ready. Khawuza. Ixesha elichanekileyo kwiNgqosho FM yentsimbi yesihlanu mandibambe ngazo zozibini ku-Isango ndibulise nakuwe Mpulaphuli kuba kaloku ziyawoyika umbethe ngoko ke masiziphake eziseshushu. Kulindeleke ukuba vele enkundleni ngamanye amadoda amabini aseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni atyholwa ngokutekeza kwivenkile yakwaShoprite izolo. Ezi sibini sikwatyholwa ngokubulala abasetyhini ababini ngelixa omnye ebalekiselwe esibhedlele. Kungokunje amapolisa azama ukuqinisekisa ukufumana iinkcukacha ezithe vetshe kwindawo yexhwayelo. Phulaphula ezi ndaba zipheli apha nto nje ujaba lixesha kwaye ukhumbule ukuba kwazona ezo ndaba zizo ezalibazisa umtshakazi eqhweshe emzini. Ngaloo mazwi ndivumeleni ndithi masikrwele umgca kwezale iyure indaba sakubuye sikumane ezilandelayo ngentsimbi yesithandathu kwiindaba zeIngqosho FM. NdinguSindelizwi Mdebele kamnandi. Ndizikenhloko. Yayiphila. Oh, nice one there, man. Oh.